Nyob na, kuv ho los mus tham me ntsis txog ICE txuas ntxiv rau peb mloog. Hnub no na mas yawg tuam thawj coj ntawm lawv qhab nab ICE, peb hu ua tus director ntawd na, tus phub Amelikas loj uas yog los tuav kiag cov ICE nyob Amelikas teb no yog Trump cov tub rog txhom neeg xa rov qab ntawd. Yawg muaj lub npe hu ua yawg Mister Todd Leon no na. Mas nws los tawm tswv yim me ntsis hnub no hais tias raws li nws xav lawm xwb mas lawv ua hauj lwm qeej lawm, mas nws xav muab txoj kev ntes neeg no ua li yog ib txoj hauj lwm lag luam lossis yog business, muab Amazon coj los ua tua yaj kiag. Mas tej zaum lawv yuav npaj ib co maum van lossis yog ib co truck li Amazon na, ces lawv yuav xa dub vog ces ntes ces dhia dub vog xwb no tiag. Ces tsav cuag li Amazon tsav hauv tej zej tej zog ces ntes tau ces lawv muaj lawv truck lawv muaj lawv maum van tib si ces tsav tuab ntws ces lauv tub na, cov van peb hu ua van no mas yog lauv tub nyob rau Thaib thiab Nplog. Ces ntxig pes plaws rau hauv ces lawv dhia cuag li business ces ncaj nraim ncaj nraim puag nram tej pem tej lawm xwb, lawv xav ua li ntawd no na. Tsis tas li ntawd nws kuj tseem los mus tham khav thiab qhuas ntxhias txog tsab cai 1798 uas yog lawv tau muab siv coj los ntes cov neeg Nyij Pooj coj los kaw ib pawg ntawd, es lawv twb ho tau muab coj los siv rau cov Venezuela tib si lawm. Mas nws hais tias tsab cai no mas zoo kawg nkaus li, lawv yuav muab siv ntxiv no na. Lawv hais mas lawv kuj muab taw rau cov laib tab sis mas qhov no mas tib neeg kuj los mus tawm tsam lawm. Ces tam sim no los mus tham txog lub tswv yim uas yuav ntes pej xeem thiab yuav ntes cov neeg no xa rov qab cuag li Amazon xa ntaub xa ntawv thiab xa khoom no ces nws muaj ib co neeg tawm los mus tawm tsam lawm na. Lawv hais tias tej tswv yim no ces tej tswv yim rho tsab cai 1798 thiab tej tswv yim tam sim no yawg director Todd Leon no hais no ces tsuas yog cov neeg tawv dawb ntxub ntxaug lwm leej lwm tus es coj los ua xwb tej hauj lwm no na. Yog lwm tus tib neeg ces lawv yeej tsis ua li no, tab sis qhov no ces yog cov tawv dawb na ntxub ntxaug lwm leej lwm tus lawv siv coj los ua xwb. Es qhov no lawv muab tham nyob rau internet hnub no na. Ces kuv kuj mus pom ces kuv muab coj los tham rau nej mloog hais tias ntxim li yuav khwm tiag thiab lauj, rau qhov lawv ho muab khav theeb zog lawm. Qhuab ceeb lawm, yuav ntes los ua tib zoo ntes thiab ntes tus txhaum thiab ntes tus tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv ces yog, tab sis yog nkaug pem nkaug tod nkaug tid nkaug nrad li thiab no ces qhov no ntshe yuav muaj cuv oj rau lwm tus tib neeg lawv coom tim yus tiag thiab na. Es kuv muab tham rau nej hais tias yawg hua nab loj director lawm, yawg los hais hnub no lawm hais tias lawv yuav ua li business, lawv yuav muaj lawv tsheb, lawv yuav muaj lawv truck ces lawv ntes tau koj ces xa ceev li ceev express tawm plaws rau ub rau no xwb no, lawv khiav dub vog cuag li Amazon no na. Es ua tsaug na, peb mam sib ntsib dua.